Magega hiye kiombe ya CDF kubwatirana na aborokia bakoro beskuru yoboroso ya Matutu PAG eyo gotoka se wodi ya Gesima kubwatirana na kuborokiwa na boigo abayiburi kurwa se skuru eyo abakora omuchengo gose omuyego monene bwo gochengera ogokorwa kubwaga chibwe birasi ebyo okwana chinga kecho nigo bagani ekiombe ya CDF kogendera kubeko mokia bwo gosira obwaga chibwe birasi ase skuru au eriyo gosira tsemi muri Keito Mildred Momanyi noroboti urwa senchira yowime. Etengo ebiriria tochingo bina matera amansu naigwekana kurwase aborokigwa amona abaibuli imeye skuru yoboroso ya Matutu PAG imeya kitutu masaba kaunti ya Nyamira ase barenge gochengera okoigorwa kwebirasi ebyo byakorwa kwagachwa bwangoiga ase konyora eskuru eyu yagure maiga yogo chaka omwaka bweli bweyamo chimikiandane 53. Matutu nigo yanyora obokonyo bwo bwagachi gwetera se balia basomete skuru eyo ase miaka ya magega anene mono ekero ya chagete bakoragwa na engineer Jerry Mayeka ase babwaterana na CDF ase nonyo mwalimu monene ase chinga kiechi cha magega Jackson Yakundi nigo aikerana koenekia amagacha yo aira chishiringi chimilioni 200 ase babwata yaiga called as once in led by engineer Mayeka ne timu ya na lumina ingima aso bakoreri bya bakorere ba konyire skuru ba yedu siria so kubwa lenge ba hero siria bere skuru bari kirikibese cyane binapsi ne cyaba bayibori twagakire skuru boyeroke skuru na twaikore ise bonogere a model school and tutagete 100% success. Skuru eye igo twarenge na abarimu bari abatangani buna bono omugako yo Jackson Nyakundi nero igorete skuru eye 1957 na 58 twasabire skuru twaseseniria abayibori twaseseniria kamite na inde gotokubiko mukinga abantu baminta bagusi tigatobeka masomo gosyo abaibuli abo batabisa omogokobo nigo na barubo ba kambu ya mono ase amagacha yo ase bagania abaibuli koleta abana babo ilio konyora amasomo na abaibuli ba Matutu abaetana ina Matutu tokonya abana basome skuru muira abanande mwenje dia abaibuli modale dia skuru yabaire ino yatalenda abana na mubiro chena maisaino na ntuna botoro chena botwe ogete na birobyo ase chinga kiecho nigo abaibuli abo basaba CDF gutigara buna yarenge asa matuka magega ilio kogendereria kubakonya go CDF yale wanche tigara asaba MP wetu ikiagara CDF yagere skuru yetu yakira so bwaro CDF tigayale wanche tigara asaba MP wetu na batutu jenga abo barta batokonya nande togenda kwagache biri totaragache Nonyana boigo nigo omwalimu monene Simeon Ogeto agania eserikali na balia barakunwe kubakonya ilio konyora chinyomba chiake bara abo tokurigereria ngana ni chicho icha abana abakoganda nchiyo chirichikoganda nenga kiyabo ne miaka yabo buna banga entokende daraja nera erumo chando monene abana bagotambuka baikega ase miaka yabo gere merememebe ono bagoite distance entambi yo abayibuli bakobutiko abana nka especially kerenga ki eriyembu ono batwale ko basabanga bali babwato moyo umuye kugotaga gokonya bakini skuru kali yasugusira gisemi abarimu Ginko reporter ya Egeta Seni Kiandizi TV Elitaliane Mildred Momanyi.